Эфирде Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Багъалы джолдашла, бюгюн бериуюбюзню сабийлеге атайбыз. Алайды да, аланы таурухлагъа тынгыларгъа чакъырабыз. Эм биринчи таурух — «Пелиуан Къарашауай». Джомакъ-джомакъ джолунга, агъач кюрек къолунга, джау сюртюлсюн тонунга, сом къошулсун сомунга, алтын мынчакъ бойнунга, тузлу гюттю къойнунга, гоппан боза къонакъгъа, тынгылагъыз джомакъгъа. Къарашауай Алаугъанны деу джашы, бугъой бузла болдула сууу, ашы, томураулай эмеген къыз анасы, ол болгъанды нартны пелиуан баласы. 3 джыллыкъны ол 3 кюннге ёсгенди. Акъ маралны да ол тутуп кесгенд. Анасындан джашырдыла ёсгюнчюн, тулпар болуп пелиуан кюч келгинчи. Къарашауай ёсюп юйге келгенди, кючю бла ол кимни да дженгенди. Минги тауда отлагъанды бир хора байтал, хар джылда тапханды ол бир тай, къуш да юренип аланы къапханды, Къарашауай бирин сакълап алгъанд. Аны ёсдюрюп Гемуда атагъанд. Гемудагъа къайыш айыл тутмайды. Аны айылларын къанджалдан этдиле, Обур Сатанайны сийдиги бла къатдырып, айылланы тышындан толу чюрюгейле. Шауай джюрюйдю джамчысын кийгенлей, Гемуда асхайд къулакъларын ийгенлей, аланы кючюн киши билмегенд. Узхуртукъла да уллу чарс болгъунчу, Гемуда алаша асхай джорта кетгенд, чарсда атланы барын да озгъанд. Тамада айтды: «Бу аман къайдан келди? Бу болмаса, мени атларым озар эд». Къарашауай джууаб этмей кюлгенди. Аны атларын бир-бир алыб кёлтюргенд. Ат бойнунда келтириб иесине бергенд. Пелиуан Шауайны алаугъан атасы, томурауча эмеген къыз анасы. Эки деуден тууду пелиуан джаш, къарыу бла болгъанды ол нартха баш. Къарыусузгъа барса, ариу сёлешгенд. Залимге барса, ёхтем сёлешгенд. Пелиуан Шауай ачы сёзлю болмагъанд, сёзюн алмагъаннга тёзюб болмагъанд. Гитчеликден Гемуданы алгъанды, эски джауурунлугъун анга салгъанды. Гитчеликден Гемуданы юйретгенд, кеси зыккыл джашчыкъ болуб джюрюгенд. Пелиуан Шауай Ёрюзмекге келгенди, джортуулгъа мени элт деб тилегенд. Да, харип, сен сабийсе, болалмазса. Нартла бла сен джашса, айланалмазса. Нарт джортуулла джел ургъанлай барады. 3-4 кюнню ашсыз, джукъусуз къалады. Огъай, джаш болсам да кюреширме. Сиз айтхан джумушну мен да этерме. Да, харип, кел, биз богъанлай болурса, деди. Нёгерлери сюймедиле барырын, онгсундула аны бармай къалырын. Болса да, атландыла нарт джигитле. Чаба-джорта бир чегетге джетдиле. Шауайны Гемудасы амалчы эд. Кёз туурада асха эди бутсузлай, кёз ташада уча эди ол джелча. Энди ала агъач талада тохталла. Къапхынлагъа барыр оноу этдиле. Джаш Шауайны къоюп ала кетдиле. Биз келирге отун джыйып тур, делле. Къара Шауай джел ургъанлай тебинди, къош ишледи, отун джарды, от джакъды. Сора джюрюк Гемудасына минди, маралланы бир бёлегин ёлтюрдю. Марал тери бла къошну джапхан эд, нартла джукъ да тапмайын кеч келдиле. «Хей, улан, бу къош кимникид?» — делле. «Ма бу къошда уа бар эди бир къауум, мен келгенлей сизден хапар сордула. Сизни юсюгюзден айтханымда, ала сизден къоркъуп узакъ къачдыла». Нарт джигитле керти да ийнандыла. Махтауну ала кеслерине алдыла. Шауай алай эталыр деп билмелле. Экинчи кюн башха джерге кёчдюле. Шауайны да биягъыллай къойдула. Алгъындан да бек аламат этди. Нёгерлери джукъ да тапмай келдиле. Марал териден къошну кёрдюле. «Къайдан тапдынг муну?» — деп сордула. «Сизни кючюгюзден тапдым аны да. — деп айтханды. Ийнандыла дагъыда. Алай эте 3-4 кюн да ётгенди. Сора Къарашауай былай этгенд. Къошну биягъы джарашдыргъанды, джан чыдамаз къыш сууукълукъ тилегенд. Боран уруп джетгенди бир тул тубан. Нартла бёлек атчыкъ сюрюп келдиле. Уллу агъачда от джарыкъны кёрдюле. Аджашыпмы келгенбиз деп тохталла. Ала бир-бирлерин къыйын джокълайла. Пеливан Шауай: «Келигиз», — деп чыгъады, бузлап кёпчеклеге джабышхалла. Тюшалмайла, бузлап къатышхалла. Шауай джетип, айылларын тешгенди, ат джерлери бла кёлтюрюп келтиргенд. Атланы да бир тогъайгъа ургъанды, нёгерлерин ашатып тойдургъанд. Шауай сюйдю джигитлик кёргюзюрге. «Изин берсенг, бир джайылып келирем. Сыртны, тюзню, дунияны бир кёрюрем». «Да, харип, бар, нек бармайса, иеме? Айлан, джюрю, алай сакъ бол, сабийсе». Шауай асхакъ гемуданы тартады, эски джауурлукъну анга къаплайды. Гемуданы салынады къулакълары, эти арыкъ, асхайды аякълары. Гемуданы хыйлалыгъын билмейле. «Аны бла къалай барлыкъса?» — дейле. Сосургъа асхакъ атны кёргенди. «Ёрюзмек, джашха атынгы бер», — дегенд. Ёрюзмекни атына Шауай мингенд, гемуданы адеж алып тебрегенд. Кёз ташада гемуданы бошлайды. Терк барыуун къуш учханча башлайды. Джюрюк гемуда джетди узакъ джерлеге. Кёп джылкъыны джыйды бир ёзеннге. Маджалларын къабып джаралы этди. Джылкъы къошну сюрюп Шауайгъа джетди. Гемуда айтды: «Сёзюме къулакъ сал. Бу джаралы атланы кесинге ал. Сау атланы сен нартлагъа берирсе, джукъ сорсала, бёрю талагъанды дерсе». Шауай ашхы деди, буруу ишледи, сюрюп ол джылкъыны буруугъа бекледи, сора барып нартлагъа билдирди. Ала барып кёп джылкъыны кёрдюле, «Бу а бизге уллу рысхыд», — дедиле. Къарашауай келтирди деп билмелле, джылкъы бла къайтыр оноу этдиле. Къарашауай Ёрюзмекден тиледи: «Юлюшюмю былайчыкъда бер», — деди. Нёгерлери аны унамалла. «Элге сюрсек, алырса», — дедиле анда. Шауай анга ыразы болмады. Гемудагъа эски джерин къаплады, темир айылларын да къаты тартды. Гемудагъа минип кирди агъачха. Тереклени къауралача талкъылады, тартып тамырлары бла къобарды. Юч да, тёрт да ат орунла къурады, Нарт батырла тамашагъа къарайла, сейирсинелле, джукъ а эталмайла. Сора Шауай джылкъылагъа киргенди, къойланыча тутуп, атып юлешгенд. Джаралы атланы кесине алгъанды, киши да анга джукъ айталмагъанд. «Аха, энди шапа юлюшюмю алдым. Джангыз джаралы атла бла къалдым. Даугъуз болгъаны айтыгъыз», — дегенди. Шауай джылкъыны сюрюп кетгенд. Нарт батырла джашны ишин кёрдюле. «Бетибизни джоюп кетди», — дедиле. «Ким болгъанын билмей, джарамаз», — дейле. «Билип кел», — деп, сибилджини ийдиле. Къатына да баралмады, къайтды. Джашны болумун ачыкъ айтды. Ызы бла Шырданны да джибердиле. Къатына да баралмайын къайтды. Ахырда уа Ёрюзмек кеси кетди. «Эй, джигит, — деди ол, — ариу айта джетди. Айт, улан, кимсе? Билирге сюеме. Айтсанг, къызым Агундуну берирме», — дегенинде, Шауай анга бурулду. «Атам Алаугъан, анам Эмеген, — деди. — Минги тауда буз тешикде ёсгенме. Сютюм болмай, буз сюммекле эмгенме», — деп, Ёрюзмекге джууап этди. Атларын да къалыннга берип кетди. Аны кёрмегенибиз кибик, ауруу, талау кёрмейик. Багъалы шохчукъларыбыз, энди таурухну аты уа «Сосуркъа бла беш башлы эмеген». Эртте-эртте беш башлы бир уллу эмеген Къарачайгъа джууукъ джерге орналып, табына кёре, халкъны малын, адамын да ашап тебреген эди. Къарачай эллени биринде уа Сосуркъа деп нарт богъанды. Ол бек къарыулу, акъыллы, хыйлачы адам богъанды. Бютеу халкъны не къыйынлыкъдан да сакълап тургъанды. Эмеген а Сосуркъаны хапарын эшитип, андан къоркъуп тургъанды. Ансы ол бир кюнню ичине халкъны малын, адамын да ашап бошарыкъ эди. Эмеген халкъны инджитгенине тёзалмай, Сосуркъа бир джолда эмеген бла кюреширге атланады. Эмегенни къара кюч бла хорлаялмазлыгъын билип, Сосуркъа сагъыш этип, талай хыйла джарашдырады. Бара барып, Сосуркъа эмегенни дорбунуна келеди. Эмеген муну келгенин кёрюп, Сосуркъа богъанын танымай: «Эй, улан, сен Сосуркъаны таныймыса? Ол къайдады, не эте турады?» — деп къычырады. «Сосуркъаны айхай таныйма. Мен аны бек уллу шагъырейиме, аны нарт оюнларын кесим кёрюп тургъанма, — деп, Сосуркъа эмегеннге джууап береди. Айтчы, айтчы аны нарт оюнларын, айтчы, бир эшитейим, — дейди эмеген. Сосуркъаны бир оюну былайды, — дейди Сосуркъа. Темир таякъны отда къып-къызыл болгъунчу тутуп, сора ичине джутуп къояды. Аны ючюн анга не аз да хата болмай къалады. Сосуркъа алаймы этеди? Ол а бош затды да, аны мен да этейим, — деп, эмеген бир уллу темир таякъны отда къып-къызыл къыздырып, ичине тылкъ деп джутуп, кесине не аз да хата болмай къалады. Сосуркъаны дагъыда бир оюнун айтайым, — дейди Сосуркъа. Айт, айт, ол этген оюнланы мен да этерикме, — деп гюрюлдейди эмеген. Былай этеди ол. Ма алайда ол мийик къаяны башындан сенча бир уллу эмеген мазаллы ташланы тёнгеретсе, Сосуркъа къаяны тюбюнде сакълап туруп, ол ташланы башы бла уруп, чортлатып, ызларына чыгъарады. Алай этип къаллай ташланы чыгъарады? — деп сорду эмеген. Ма быллай ташланы, — деп, Сосуркъа эмегеннге уллу ташланы кёргюздю. Эмеген эрлай къаяны башына аллай ташланы кёпню чыгъарып, кеси къаяны тюбюне энгип, беш башын да къаягъа тиреп сакълагъанды. Сосуркъа ол ташланы бир-бири ызындан эмегеннге тёнгеретип тебреди. Алай болгъаны ючюн эмеген ташланы беш башы бла уруп-уруп, энгишге баргъанларындан эсе да къызыу ызларына чыгъарды. Эмегенни бу лагъымла бла ёлтюрелмезлигин ангылап, Сосуркъа сагъышлы болду. Эмеген а кёлленип: «Эй, Сосуркъаны быллай ишлери ючюн аты айтылгъанды. Была уа бош затчыкъладыла да. Ол ташла келип башларыма тийгенлеринде, башымы бютлей къабадыла деп тура эдим», — деп, эмеген уллу кюлдю. «Сосуркъаны дагъыда ючюнчю оюнчугъу да барды. Сен аны этелмезге да болурса», — деди Сосуркъа. «Айт, бир айт, мен аны этмей къоймам», — деп, бурун сюйюклерин тургъузду эмеген. Сосуркъа алай этеди. Къыш чилледе уллу кёлню арасына киреди да, кеси бузгъа иги бузлагъынчы 5 кюнню андан чыкъмай турады. Сора бузгъа иги бегидим деген заманда кёлню бузун да кёлтюре-кёлтюре ёрге къобады, — деп, Сосуркъа къызындырды эмегенни. «Бек ашхы, аны да кёрейим», — деп, эмеген кёлню арасына кирди. Эмеген кёлню ичинде 5 кюн бла 5 кечени туруп, бузгъа къаты бузлады. «Энди къобаргъа боллукъса», — деди Сосуркъа. Эмеген кюч этип силкиннгенде, буз джарылып, эмеген джукъ да болмагъанлай чыгъып башлады. Сосуркъа аны кёрюп: «Эй, сабыр бол, сабыр бол! Сосуркъа алай этмей эди, мен джангылгъан этгенме». Сосуркъа бузну кётюрюп, аны тюбюне юч-тёрт гебен бичен салады. Сора буз бичен къатыш иги бузлагъынчы 5-6 кюнню башын бери къаратып, къымылдамай турады. «Ол ишмиди? Аны этербиз», — деп, эмеген барып бичен келтирип, бузну тюбюне салып, дагъыда джангыдан бузгъа кирди. 5 кюн бла 5 кечени дагъыда кёлде турады. Алтынчы кюн Сосуркъа келип: «Заман богъанды, къоба башла», — деди. Эмеген силкинеди, кючюнден келгенни тыпырдайды. Алай богъаны ючюн бичен къатыш бузлагъан тутуш бузну не кёлтюралмайды, не да сындыралмады. Сора алайдан чыгъарындан тюнгюлюп айтды: «Сен хыйлачы адам, меннге этеринги этдинг. Сен кесинг да бош адам тюлсе, Сосуркъаса. Мени ёлтюргеми башлагъанса?» — деп, башларын ары-бери чайкъады. «Сен мени тюз таныгъанса, тюз да ангылагъанса. Мени халкъымы джашаргъа къоймагъанынг ючюн сен ёлюрге керексе», — деп, Сосуркъа къылычын алып, эмегенни тёрт сёлешмеген башын чортлатды. Сёлешген башына къылыч не аз да илинирге унамады. Сора эмеген былай деди: Сени къылычынг мени бу башыма къарыу эталлыкъ тюлдю. Бошунагъа мени да инджитме, кесинги да къыйнама. Андан эсе, бар да мени къаламда уллу къара кюбюрюмде кесими къара къылычымы алып кел да, аны бла кес. Андан башха зат меннге къарыу эталлыкъ тюлдю. Сора мени ёлтюрюп бошасанг, сыртымы узунуна джар, омурау джилигими ал да, белинге чырма. Ол мени кючюмю сеннге берир. Эшта, бу быланы бир итликге айта болур. Алай болса да бир кёрейим, деп, Сосуркъа эмегенни къаласына барады. Къаланы ичинде уллу къара кюбюрню табады. Сора кюбюрню къоллары бла ачмай, бир темир таякъ бла кенгден узалып башын ёрге кётюреди. Кюбюрню ачар-ачмаз ичинден бир къылыч от атылгъанча чартлап чыгъып, къаланы темир багъанасын тюкню кесгенча кесип атады. Андан сора Сосуркъа къылычны алып, эмегеннге барады. Къылыч Сосуркъаны кесген болур деп, эмегенни акъылы алай болгъанды. Сора муну келтиргенин кёргенде уа, эмеген саудан ёлюп, мудах болгъанды. Сосуркъа мазаллы къылычны эки къолу бла кётюрюп, эмегенни башын юздюреди. Эмеген алайда джан береди. Энди антсызма, муну омурау джилиги къалай эсе да бир кёрмесем, деп, Сосуркъа эмегенни омурауларын узунуна джарып, джилигин алады. Сора аны эмеген айтханча белине чырмамай, къылыч бла кётюрюп барып, 2 къулач базыкълыгъы болгъан уллу эмен терекни белине юч-тёрт къат чырмайды. Алай чырмагъанлай, омурау джилик терекни джюлгюч кесгенча юч-тёрт кесек этип атады. Эй, сенде уа керти да къарыу бар кёрейим, деп, аны къылыч бла ууакъ-ууакъ кесип, джерге басдырады. Сосуркъа алай бла кесини халкъын беш башлы эмегенден къутхаргъан эди. Багъалы радиогъа тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.